In this video, I'm going to teach you 10 cooking verbs in Swahili. The first one is kumenya. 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 Kumenya means to peel. Mifano: kumenya vitunguu. Kumenya vitunguu. It means to peel onions. Kumenya embe. Kumenya embe. To peel a mango. Kumenya chungwa. Kumenya chungwa. To peel an orange. The second verb is kuyayusha. Kuyayusha. Kuyayusha means to melt. Mifano: kuyayusha siagi. Kuyayusha siagi. It means to melt butter. Kuyayusha barafu. Kuyayusha barafu. It means to melt an ice. The third verb is kukata. Kukata. Kukata means to cut, or to dice, or to slice. Mifano: kukata vitunguu. Kukata vitunguu means to dice onions, or to chop onions. Kukata matango. Kukata matango. It means to slice cucumbers. To slice cucumbers. The fourth verb is kuroweka. Kuroweka. Kuroweka means to soak. Mifano: kuroweka maharagwe. Kuroweka maharagwe. It means to soak beans. Or kuroweka mchele. Kuroweka mchele. It means to soak rice. The fifth verb is kukamua. Kukamua. Kukamua means to squeeze. Mfano: kukamua ndimu. Kukamua ndimu. It means to squeeze a lemon. The next verb on this list is kupara. Kupara. Here, kupara means to grate. Mifano: kupara carrot, to grate carrots. Kupara tangawizi, to grate ginger. Another verb is kumimina. Kumimina. Kumimina means to pour. Mifano: kumimina maji. Kumimina maji. Kumimina mafuta. Kumimina mafuta. Kumimina maziwa. Kumimina maziwa. Another verb is kuchuja. Kuchuja. Kuchuja means to drain or to strain. Mifano: kuchuja nazi. Kuchuja chai means to strain the tea. The next verb is kuonja. Kuonja. It means to taste. Mifano: kuonja chumvi. Kuonja chumvi. To taste the salt. Another example is kuonja sukari. Kuonja sukari. To taste the sugar. And the last verb on this list is kutwanga. Kutwanga. Kutwanga means to grind using mortar and pestle. Kutwanga. Mfano: kutwanga tangawizi. Kutwanga tangawizi. To grind ginger. Kutwanga thomu. Kutwanga thomu. To grind garlic. Kutwanga pilipili. Kutwanga pilipili. It means to grind chilies. I hope you find this video helpful. To know more about Swahili cooking verbs, make sure to watch this video next.